Abaibuli nigo basemiwe kobekera abana babo chingendo chire chiebo Kristo unenjere yamo yogokora omuchando yogendete kwenekibwa ase chisukuru chinyinge chigendete kubwata omuliro kusangane gati abamenyi korubanya ase kaunti ya Nyamira nigo baigo babwatokire obosemia gochia sabalimu kokorora abana abo asokobekera chisemina chobosemi baigo baganire eserikali agwetera ase wizara y'echiseme kubatokoroboti horoikeranu igoro yengane iyo yomeroro ase chisukuru egento bono keirire chisukuru chinyinge gosiekwa mulikito Polkapo Kara noroboti rwasenjera yoboikeranu kubwatekana mu nebikorwa by'abana b'esukuru kwimukia amachiko asa maboka abona gusamba chisukuru yendo kyagebeterediye chisukuru chinyinge koba omutimoko ogengyo nigo egati y'abana rai ao abaibuli na baigo na abarandia babatukira bosemia byabo igo omuntu okoba no gukumisana asama ngana agendereta sense yaitu igoro yegisemi cyaitu abana baitu babeire totally aniruli asiki school cyaitu abana baiga kero kende wamekosa ethics abana mbatakire bakwanirwe batebiwe obiya bwegisemi kulengana muna Joseph Nyachio yo kabero mwalimu asa matuka maiga na baigo berga gusira chisemi ase amatuka mange nigagende ko bakakubato ko boseme go cyasa abalimu na kubole wizara y'echiseme wesoke no kubato ko roboti uruikirano elio kulibalibya chimbo chingabune chiga twale ko manya abalimu baito andonsi sibale tigaba kolega sia guidance and counseling ase school cyito asenchere bwenerete chi committee cya guidance and counseling chi kolega sia be ko ere korekananga cheiranire insake kuetania yu twale kusaba a minister of education. It's high time that they should have issued a statements, a ministerial statements, to cover a situation yegenderete kogera asale yegenderete komanenene. There is nothing wrong. Abana baitu wo break school jonspi bagende recess. They relax, they come back to school very fresh. Egere tutange ogosale kuko kogenderete. Nero munyakiro wa sekta bodaboda kurwase kaunti Nyamira nsekero mbegya BK Dominic Babu nigo agendere ko bagakubato ko boseme gucyasaba na bodaboda kulenda abana bagako bakogenda ngamusi abano nasarulege kudege tindi ko cyasaba baranyara ko bakubatanirwa mu sekta ya bodaboda nare gusaba abana bodaboda baito muranyora abana bare stranded abana ranyora mbale babungete gisukuru badabwathi transport abana mbale bagutara kindly bagaidi bakonye transport gusakira abayibori babo batome transport abana muna bacinyaroka they are so sensitive ndonyora abana bange nyaroka batigire gisukuru ose banyomiru erege ndekebe negendo nalkorwe warning nima tumuna bonega basambire gisukuru abande batamine ngo so bare byazara bya boda boda agutu muna to komera boda boda to gotina bamba tu bamba sel asinsema ya Peter Minyira oyole umunyakirugo o community policing kurase location ya Mochenwa nigagendere ko bagakubato ko bose mu gucyasa abayibuli kwanikibuna kulinda barabana babo elio kolita chimba chabo tiga abaibuli batie manani gotebia abana babo ekero bakwirana uji school ngaki bakwirana elinde abana babairane batware discipline ase school arange na intu twasire route okonyora umwana unyagite ngakokora ibintu bitabwati magoro sometimes iri bawende gukwana ngaki umwana ulinkigeri okokora aya mbuya kware kumubeka because goika tubwatira na abana aya ekero tukubwatira umwana akakoroka lakini rende nje bweka ngo jukwana sometimes nakwana iro umwana kwa madango umwana one ngikware kumuboli mahambi kwa nyoro umwana we nande naya guita Felista kwamba ko yoro mweboli kurwase omuchokeroka nigabwatukira baseme gucyasa abayibuli enjera bwene tokomenya abona abana babo cinga kieciga bacirenka asumuti mukoyiga omusyabano advice gucyasa abayibuli abana babakire na baito kende ngeyo togokora bayikirese cinga cyeito ase bali batu ababyarete bone gento mogora so mwana oyoleka moenge chiegasi bono komo anya na korumambiri tu abogeto moiboli bono togokora gasi ndenga iboka ikaranze kero ko matebi chakere byombo gozibi tinye nyomba egeti chakerikere isikali ke buruge rande esugumeli nyatabolera amato kore chimboli chirisibora engombe risibora renta chinzi yago engombe pako mwana yacha koranga nkaka igando chega sigere mbe ko bwe school ekyagara intu abayiboli twa committee twakanire school fees bangire ko bere school room onya bangire ko bere school room bachire kalende kese tigaba kolega omwelio yakorengana muno mukunde kana sileta zaire Jared nigaba tukiro bosemya
ng'abana baegwe ching'ikaro chingia chia Biblia echo chirabakonye kulibaliba chimbwa chimbe turangeria abana bono nyombe kera bachireka tubabeke chikanisa kero omwana muingeje ase kanisa erinde musabere ekere mutebi iguru ya machiko ya erinde omonchaki from zero uchiase school eginko ripoti ya taseni kia wanjete kia Gatembe kuraiga imeye kaunti ya Nyamira inchego nkoro kwa Polycarp Okara